Идет в дом Твой, поклонится ко храму святому Твоему. Церквяется раба Божия Наталья во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Возрядет Церкве, воспоет Тя. Церквяется раба Божия Наталья во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Ныне оглашающи раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видех очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем светлых людей, светло откровение языков и славу людей Твоих Израиля.